amigos, yo soy Alan Garduño y bienvenidos a mi canal de YouTube. El día de hoy les voy a hacer un video un poco distinto a los vlogs que normalmente hago aquí en mi canal de YouTube. Y voy a hacer un unboxing del Magic Keyboard de Apple en español, color blanco, para el iPad de 12,9 pulgadas. Es un producto que desde hace mucho estaba pensando en comprar y como que todavía no me decidía porque hay muchísimas opciones de otras empresas que hacen teclados mucho más baratos con casi la misma tecnología, pero al final del día me decidí a probar el nuevo teclado de Apple. Entonces pues estoy muy emocionado, decidí comprarlo en blanco porque creo que con la combinación con el Space Gray se ve bastante bien. Así que si les interesa ver el unboxing del Magic Keyboard de Apple, quédense viendo el video. Bueno, ese fue el unboxing del Magic Keyboard. La verdad es que quiero dar un poco mis primeras impresiones porque no había visto nunca un unboxing de un teclado como este. Y lo que me gustó bastante es que se siente muy bien, tiene como muy buena calidad. Y algo que me gusta bastante es que aquí en el doblez del teclado tiene una entrada de USB-C que, por lo que leí, funciona nada más para cargar el iPad. Entonces si tú estás sobre un escritorio, por ejemplo, con tu iPad así, tú puedes conectar aquí el puerto USB-C y funciona y puedes cargar el iPad. Y algo también que me gusta bastante de este teclado es que no utiliza ni baterías ni necesitas tener encendido el Bluetooth del iPad, porque con los conectores que tiene aquí atrás, que no se van a alcanzar a ver, pero se ven un poco más aquí en el iPad, solamente lo conectas con los imanes y empieza a funcionar. Algo que creo que es importante mencionar es que le agrega muchísimo peso al iPad. De verdad, esto yo creo que pesa igual o más que mi MacBook Pro del 2016 de 13 pulgadas. Y la verdad es que pesa muchísimo. O sea, creo que sí se convierte en un dispositivo pues que te lo puedes llevar cómodamente en la mochila, pero como traerlo cargando así, es como si trajeras una laptop. Entonces de verdad pesa muchísimo, pero creo que vale la pena y pues ya les estaré contando en mis redes sociales, en Instagram y en TikTok, cómo me voy acostumbrando a este teclado, si me gusta, si no me gusta. Puedo contestar también todas las preguntas que tengan en TikTok. Específicamente hago videos contestando todo lo que ustedes quieran, entonces por si quieren seguirme allá, mis redes sociales van a aparecer justamente ahorita en la pantalla. Y pues nada, espero que hayan disfrutado este video y nos vemos en el siguiente. Bye amigos.